Legenda o Lechu, Czechu i Rusie. Dawno, dawno temu, za gęstymi borami, rozległymi mokradłami, szerokimi rozlewiskami, wydarzyła się historia z twoimi przodkami. Tak oto ta legenda głosi. Gdy lasy były jeszcze dzikie, szły przez nie ludy wojownicze, szukając miejsca na nowy początek. Ubrani w skóry dzikich zwierząt, uzbrojeni w łuki i oszczepy, chcieli rozbić obóz na stałe, nie jakieś tymczasowe przyczepy. Szli mężczyźni, kobiety, starcy i dzieci. Za nimi niespokojna trzoda. Gdzie jest ziemia wybrana, żyzna gleba i woda? Widać na ich twarzach było już zmęczenie, lecz cel był nadrzędny – osiąść i rozwijać plemię. Przetrwali srogie zimy i wiosenne ulewy, spaleni silnym lipcowym słońcem, trwali. Tak, to cecha niestrudzonych bratnich rodów słowiańskich. A na ich czele trzej bracia – Lech, Czech i Rus. Mimo wspólnych genów, każdy z nich był inny. Lech przystojny i szczery do bólu. Czech bystry, ale nadpobudliwy. Rus zaś natury milcząco obserwującej. Mijali właśnie jedną z kolejnych rzek, gdy ich oczom ukazało się niewielkie wzniesienie, za nim pagórki i dolina tak piękna, że ojeny. To dobrze dziś znane wielkopolskie tereny. Lech na ten widok wstrzymał konia i zaniemówił z wrażenia niczym brat Rus. Na jednym z pobliskich pagórków ujrzeli bracia dąb ogromny, szeroko rozkładający swe konary niczym ramiona. Wśród jego liści zaś gniazdo olbrzymie, a w nim srebrno-piórego ptaka, który rozpostarłszy swe skrzydła, wzniósł się wysoko tak, że wszyscy zawiesili na nim oko. Jednak to Lech zachwycił się widokiem ptaka białego na tle nieba od zachodzącego słońca czerwonego. Gdy pozostali bracia ruszyli do ataku, nie wiedząc co będzie, powstrzymał ich ten, który dał początek tej legendzie. Opamiętajcie się, bracia moi mili, to znak. To tu właśnie i ja gniazdo uwiję dla mojego rodu, niczym ten jaśniejący ptak. Gród mój weźmie nazwę od gniazda orlego i zwać się będzie Gniezdnem. Znakiem ludu mego uczynię tego białego orła. Ażem go ujrzał na tle czerwienią zasnutego nieba, chorągwie wojów moich odtąd będą zawsze biało-czerwone. Popatrzyli bracia po sobie, pomarkotniał Czech i zdziwił Rus, który z zaskoczenia przemówił: piękna zaiste to kraina, ale dużo nas. Nie wyżywi nas to pole ani las. Żegnajcie, bracia, ruszę ja dla mego ludu szukać ziemi na wschód od tego miejsca. Tedy i ja, bracia, odezwał się Czech. Pójdę ziemi szukać. Żegnajcie. Ano Czech poczuł, że wzywa go południe, więc zawołał: na schledaną! I nie było go już rano. I Rus stwierdził, że wyruszyć musi i zatrzymał się dopiero na Rusi. Udali się dwaj bracia w swoje strony, a Lech został na wzgórzu tą opowieścią osławiony. Oto historia legendą zbudowana, przekazywana pokoleniom od dziejów zarania. Jeżeli jest ktoś, kto jeszcze jej nie zna, powiedz, aby ruszył w te pędy do Gniezna.